Selamat pagi, murid satu ke. Semua sehat-sehat kah? Semua sudah sarapan kan juga? Baiklah, sebelum kita menggunakan presita pada pagi ini, Cikgu minta kamu semua sediakan nota dan pen lah untuk kamu catat apa yang Cikgu akan ajar pada pagi inilah. Boleh kan semua? Baiklah, Cikgu akan paparkan satu gambar. Selepas ini kamu akan coba tekanlah. Semua tahu kan ini bendera apa semua? Dan semua bendera ini adalah negara-negara yang ada di sekitar kita lah. Dan Cikgu mau tanya kamu semua pernah nampakkan bendera ini? Myanmar, Thailand, Kamboja. Kamu tahu kah ini semua negara ini terletak di mana? Kan seperti yang kita tahu, Asia ini besar kan? Di Asia ini ada Asia Timur, Asia Barat, Asia Tenggara. Kalau negara-negara yang Cikgu tunjukkan di slide ini, negara ini berada di mana? Di benua mana? Macam begitu. Ada yang tahu kah? Benua Asia Cikgu. Asia apa itu? Ada ke barat kah? Asia Tenggara kah? Asia Tenggara. Siapa yang jawab tuh? Saya Cikgu. Wah, betul. Ini ada 11 buah negara dan negara-negara ini adalah berada di Asia Tenggara lah. Dan negara kita seperti yang kita tahu, negara Malaysia kan. Negara Malaysia juga ada di Asia Tenggara lah. Sebagian daripada negara-negara yang ada di Asia Tenggara seperti Vietnam, Laos, Filipina, Brunei, Indonesia, Singapura dan banyak lagi lah. Jadinya tajuk pembelajaran kita pada hari ini adalah atau pada pagi ini adalah bentuk muka bumi dan saliran di Asia Tenggara. Semua tahu kan apa itu bentuk muka bumi? Tahu Cikgu. Saliran ada yang tahu kan? Tahu Cikgu. Baiklah. Jadi dalam pembelajaran kita pada pagi ini ada 3 objektif pembelajaran yang kita akan capai lah. Ya baiklah, yang pertama adalah menyatakan nama negara-negara di Asia Tenggara. Itu yang pertama. Yang kedua adalah menjelaskan dengan contoh 3 daripada 4 bentuk muka bumi yang ada di Asia Tenggara inilah. Dan objektif pembelajaran yang ketiga adalah membandingkan bentuk muka bumi, sungai dan tasik antara 2 buah negara di Asia Tenggara. Jadi ini adalah 3 objektif pembelajaran yang kita akan capai pada pagi ini. Boleh kan semua? Boleh. Oke, terima kasih. Oke, kita akan masuk pada subtopik 10.1, yaitu negara-negara di Asia Tenggara. Seperti yang Cikgu bagi tahu tadi, kita berada di Asia Tenggara kan bersama dengan beberapa buah negara yang tadi. Baiklah, negara-negara di Asia Tenggara. Seperti yang kita tahu, Asia Tenggara ini terletak di bahagian tenggara benua Asia. Dan kedudukan antara latitud 11 derajat S hingga 28 derajat U dan longitud 93 derajat T hingga 135 derajat T. Yang S itu adalah selatan, yang U itu maksudnya utara, T itu tenggara lah maksudnya. Dapatkan semua? Dan di Asia Tenggara ini terdapat 11 buah negara di Asia Tenggara lah. Macam yang kita nampak dalam peta ini kan. Di sebelah utara ada Laos, ada Thailand, ada Kamboja, ada Vietnam dan Myanmar. Manakala di bawah pula di bagian selatan itu ada negara kita sendirilah, yaitu negara Malaysia.
Dan di bawah dia ada satu negara yang kecil, yaitu negara Singapura. Manakala di bagian kanan ataupun ke bagian timuran itu ada negara Filipina dan Brunei. Dan paling bawah ada negara Indonesia. Melalui peta ini kamu tahu kah di mana negeri Sabah terletak? Ada yang tahu kah? Negeri Sabah berada dekat mana? Negara mana dalam peta ini kamu boleh nampak? Dekat Brunei itu. Dekat, iya betul, dekat Brunei. Di bagian hijau-hijau ini yang Cigu nampaknya yang sebelah Cigu tanda itu. Ya. Ini adalah negeri Sabah bagian hijau ini, dan di bawah dia adalah negeri Sarawak. Dan negara Brunei ini adalah kecil saja lah, seperti yang kita boleh nampak dalam peta ini. Dia kecil daripada Sabah. Dan di sebelah kanan pula kita boleh nampak yang berwarna oranye ini, kita boleh nampak negara Filipina. Boleh paham nggak sedekat ini? Boleh Cigu. Paham Cigu. Di Asia ada berapa buah negara? 11. Baik, betul. Baiklah, kita dan seterusnya. Baiklah, ini adalah negara yang Cigu sebutkan tadi itu. Ada 11 buah negara. Yang pertama Malaysia, kedua Myanmar, ketiga Kamboja, keempat Vietnam, kelima Laos, keenam Thailand, 7 Brunei, 8 Singapura, 9 Timor Leste, 10 Indonesia, dan yang terakhir sekali yaitu negara Filipina. Melalui peta ini kita boleh nampakkan yang ada bertanda hitam itu ibu negara, dan yang bergaris-garis warna merah itu sepeda antarabangsa lah. Seperti yang Cigu tanda ini kan. Contohnya, nampak yang Cigu tanda? Bertitik warna hitam ini. Nampak Cigu. Ada kan yang nyapidau dia katakan. Itu adalah ibu negara bagi Myanmar. Dan begitu juga dalam titik-titik yang dapat lain tuh, macam di Malaysia ada Kuala Lumpur sebagai ibu negara kita sendirilah. Kalau di Kamboja ada Phnom Penh. Begitulah. Dan semua peta-peta ini dia dipisahkan oleh apa? Siapa tahu? Setiap negara-negara ini kan dia dipisahkan oleh apa? Garis-garis berwarna merah ini kan. Setiap yang, ya betul. Setiap peta ini kan dia ada di lorek masing-masing, ada berwarna ungu, hijau, warna putih, kuning, dan yang dalam warna lorek ini dia sudah ikut. Macam contohnya warna ungu ini dia cuma Thailand sajalah, dan hijau di atas ini cuma Laos saja. Antara peta ini kan negara mana yang paling besar, paling luas kamu boleh nampak? Dia berlorek warna apa? Indonesia Cigu. Mana itu di bawah kan? Dia warna besar sangat nih. Yang paling kecil mana kamu boleh nampak? Brunei Cigu. Brunei kan berwarna kuning ini dia. Singapura pun kecil juga, iya sama juga. Jika mau tanya kamu, antara banyak-banyak negara ini kan, negara mana yang kamu pernah nampak? Bukan pernah nampak, yang kamu pernah pergi, adakah? Ya, ada Cigu. Kalau mungkin bila kamu sudah besar kan ada duit kayak macam tuh, kamu boleh juga pilih negara-negara di mana-mana aja lah untuk tujuan lawatan. Sebab masing-masing negara ini kan macam yang kita tahu, masing-masing ada kelebihan kekurangan masing-masing kan. Contohnya kita boleh nampak bentuk muka bumi yang berbeza, apa aja lah, teknologi pun berbeza, sistem pendidikan pun berbeza, populasi pun berbeza, maksudnya penduduk pun berbeza. Contohnya di negara kita kan cuma ada 30 lebih buah, bukan 30 lebih buah, ada 30 juta, 30 lebih juta aja lah penduduk di Malaysia. Coba kalau kita pergi di negara lain, kita pasti akan nampak penduduk dia terlalu ramai itu. Ada yang ratus juta, contohnya di Filipina, di Thailand, dan di Indonesia. Kalau kamu pergi di sana kan,
kamu kan terkejut tuh. Kamu karena satu buah negara yang penduduknya ramai sangat dan padat sangat. Kalau di Malaysia, penduduknya sedikit saja. Sebab dia 30 lebih juta saja. Walaupun tandanya masih besar. Dan maksudnya banyak lagi lah kawasan yang belum dibuka untuk penempatan begitu. Adakah yang bercita-cita untuk keluar negara selepas ini? Berarti gue. Kayak Kamu mau pergi mana itu? Negara mana kamu nak pergi? Indonesia. Kenapa kamu pergi sana? Coba banyak tempat yang menarik. Betul. Cikgu pun teringin sangat hendak pergi sana itu. Banyak tempat menarik macam di Bali, begitu. Kita boleh tengok budaya orang sana, sebab budaya-budaya di negara seberang ini kan, atau seberang di sebelah Indonesia nih, dia lebih kurang sama di Malaysia, tapi memang ada perbezaan yang ketara juga lah kita boleh nampak. Boleh kan? Jadi sekarang sudah tahu kan beberapa buah negeri di Malaysia. Kamu hafal sudah kah setiap bendera negara-negara ini? Apa nanti gue apa? Oke, untuk mengukur kepahaman kamu, cikgu akan beri kamu satu kuis lah. Boleh kah? Boleh juga. Kuisnya, cikgu bagi link di chat. Siapa? Cikgu ambil link dia dulu. Nanti kamu coba jawab. Mana kamu tahu kamu jawab saja dan kamu jawab habis sajalah. Sebab soalan-soalan dia ini tidak susah. Jawabannya semua ada di video video jawab ya semua. Kamu boleh tekan link lah, kamu tekan. Coba aku jawab. Dia ada 10 soalan saja. Boleh masuk atau dia minta kalau dia minta masuk bagaimana?
Coba bagi kamu masa 10 menit lah untuk jawab kuis tersebut. Kamu baca dengan teliti dan kamu jawab aja ya. Sebab jawabannya ada di slide tadi tuh. Susah ke soalan dia? Tenang saja kan. Glory sekarang sedang mendahului. Dia ada 10 soalan aja tuh. Tidak susah juga. Tapi kita bahas saja belajar tadi. Ada yang sudah siap kah? Semua sudah siapkan? Baiklah. Siapa ya? Jadi yang tadi itu tunggu ya, yang banyak betul. Dapat paparan juga. Quiz ya, quiz. Jadi setakat ini akurasi dia nampakkan akurasi kecepatan 100% bermakna. Kamu semua dapat menjawab dengan betul lah. Semua jawaban kamu adalah betul. Coba kita tengok. Han Glory 10, Sky Blue 10, dan Iqbal juga 10. Di sini Cigo ingin mengucapkan tahniah kepada kamu semua sebab dapat menjawab dengan tepat soalan-soalan tersebut. Beri tepukan dulu untuk diri sendiri. Tahniah semua. Ini bermakna kamu sudah memahami untuk subtopik 10.1 tersebut. Jadi kita subtopik
bagian utaranya. Kita ringkus lagi selepas ini. Oke, untuk topik yang pertama kita sudah, ataupun objektif pembelajaran pertama, yaitu bintang negara di Asia Tenggara. Kita sudah tahu lah kan, ada 11 buah negara termasuk negara kita. Topik yang kedua yaitu 10.2 bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Yang lain masih boleh kan teruskan? Masih buat semangat ya kamu semua ini? Baiklah, kita ke slide seterusnya, yaitu bentuk muka bumi di Asia Tenggara. Yaitu bentuk muka bumi di Asia Tenggara terdiri daripada kawasan tanah tinggi, tanah pamah, dan kawasan pinggir laut. Boleh paham kan? Ada 3. Yang pertama tanah tinggi, kedua tanah pamah, dan ketiga adalah kawasan pinggir laut. Dan terdapat juga gunung berapi di beberapa kawasan di Indonesia dan Filipina. Macam dalam gambar ini kita boleh nampak kawasan pinggir laut yang ada Thailand tuh, ada perahu. Dan di Indonesia tuh ada gunung berapi lah. Baiklah, ini adalah taburan bentuk muka bumi di Asia Tenggara lah. Boleh nampakkan dalam peta nih. Yang berwarna hijau tuh bertanah pamah. Yang putih itu tanah tinggi. Yang garis tuh pergunungan. Yang bentuk kon atau segitiga tuh gunung berapi. Dan yang garis merah itu adalah sepadan antara bangsa. Baiklah, seperti yang kita boleh lihat dalam peta ini, kita boleh nampak warna hijau saja kan di mana-mana di serta peta ini. Bermakna di Asia Tenggara ini dipenuhi oleh tanah pamah lah. Semua tahu kan tuh tanah pamah macam mana, bentuknya macam mana. Tanah pamah ini adalah kawasan yang lapang ataupun bertanah rata lah, yang selalu kita sebut, ataupun bahasa yang mudah dipahami, dia bertanah lapang. Seperti kita boleh lihat di Malaysia, dia bertanah pamah saja dan kurang bergunung ataupun berbukit lah. Adapun di Sabah ini kita boleh lihat juga ada gunung tuh, itu berarti di Gunung Kinabalu lah maksudnya, ataupun Gunung Terusmadi, dan semua kawasan-kawasan yang bertanah tinggi lah. Begitu juga di Indonesia kita boleh lihat dia bertanah pamah dan bergunung. Yang garis-garis merah itu dia bergunung, dan putih itu bertanah tinggi lah. Kalau gunung berapi itu kita boleh lihat, nampak di peta itu sebelah bawah, dia ada banyak gunung berapi kan. Ini terletak di Indonesia. Begitu juga di sebelah kanan itu ada pulau kan, sebelah kanan nih. Dia juga ada gunung berapi. Kalau di Malaysia ada gunung berapi kita boleh nampak. Nampaknya tiada kan. Kita boleh nampak di kita cuma pergunungan dan tanah tinggi saja. Manakala di Filipina kita boleh nampakkan ada pergunungan, ada gunung berapi, dan gunung berapi lah ada banyak. Nampaknya dalam peta ini ia menunjukkan kawasan bertanah pamah, tanah tinggi, pergunungan, dan ada beberapa buah negara yang ada gunung berapi, seperti di Indonesia dan Filipina. Manakala di negara-negara lain dia tidak tunjukkan lah dia ada gunung berapi atau tidak. Dan dalam peta ini negara lain tidak ada gunung berapi lah. Mungkin ada juga tapi dia mungkin tidak hidup. Macam begitu. Baiklah, untuk yang seterusnya, pinggir laut. Semua negara di Asia Tenggara mempunyai pinggir laut yang kecil ataupun pinggir laut kecuali Laos. Yang tadi kan ada 11 buah negara kan. 11 negara ini semua ada pinggir laut kecuali satu negara saja yang tidak, yaitu Laos. Dan laut yang terdapat di Tenggara adalah seperti Laut Andaman, Laut China Selatan, Laut Jawa, Laut Sulawesi, dan Laut Sulu. Dan pinggir laut di Asia Tenggara ini dia cetek dan dikenali sebagai pentas benua lah.
Oke, selanjutnya bertanah pama seperti yang kita cakap tadi. Yang bertanah pama yang dalam peta tadi dia berwarna hijau kan. Ini adalah contoh tanah pama yang kita beli nampak dalam gambar ini. Delta Mekong, nampakkan dia lapang saja, dia tidak berbukit dan tidak bergunung. Inilah maksudnya tanah pama, yang mana dia sesuai untuk penanaman seperti penanam padi, penanaman sayur-sayuran, dan apa sajalah yang boleh ditanam di tanah lapang. Begitu juga dengan pot-tempatan. Dan yang sekarang ini kebanyakan pot-tempatan dibina di kawasan bertanah pama lah. Sebab apa yang ataupun kalau buat pot-tempatan di kawasan yang bertanah tinggi dia memang tidak sesuai kan, sebab tinggi dan dia sangat memenatkan sebab nak turun naik macam begitu. Jadi banyaklah yang namanya tidak nak apa tak nak bina rumah di kawasan tanah tinggi. Dan tanah pama ini banyak terdapat di delta dan lembah sungai lah, dan kawasan yang subur dan sesuai untuk kegiatan pertanian seperti penanaman padi yang seperti cikgu sebut tadi. Bagian seterusnya, tanah pama juga boleh kan nampak dalam gambar nih, delta sungai Irawadi menjadi besar. Kawasan ini dia lapang sajalah bertanah pama. Dan kawasan ini berpenduduk padat karena ketepatan dan jaringan perhubungan mudah dibina. Boleh paham kah begitu? Kawasan yang bertanah pama ini kan dia penduduknya sangat padat. Sebab ramai orang yang suka bina rumah-rumah di kawasan lapang kan berbanding di tanah tinggi. Dan antara salah satu lagi sebab kenapa kawasan bertanah pama ini padat disebabkan ada jaringan perhubungan. Macam di sini kan, karena dia ada sungai besar kan, jadi jaringan perhubungan dia untuk ke sebelah itu mobility dia lebih tinggi sebab kita boleh menggunakan pengangkutan laut lah ataupun pengangkutan sungai untuk ke seberang. Sebagai contoh, delta sungai Mekong yang berada di Vietnam, delta sungai Irrawaddy di Myanmar, dan lembah Menam di Chao Phraya di Thailand. Bagian seterusnya adalah kawasan tanah tinggi. Kalau ini lebih kita boleh nampak banyaklah di kawasan banjiran di Vietnam. Dan tanah tinggi di Asia Tenggara ini terdiri daripada banjaran gunung lipat muda dan banjaran gunung lipat tua. Dan banjaran yang tertinggi berpunca dari banjaran Himalaya di utara dan mengajar ke kawasan Asia Tenggara, bermula di banjaran Arakam Yoma Myanmar. Dan banjaran-banjaran lain adalah seperti banjaran Annam di Vietnam, banjaran Bilauk Taung di Thailand, dan banjaran Kroko di Malaysia. Itu adalah kawasan-kawasan yang bertanah tinggi lah di banjaran ini. Dan seperti di kawasan kita, kamu boleh lihat juga kan, ada kawasan-kawasan tanah tinggi di kawasan kita sendirilah, di kawasan rumah kita. Ada kan, contohnya di Tambunan, kawasan tanah tinggi banyak juga kan. Macam di bukit-bukit. Di kawasan rumah kamu ada juga kan, di kampung-kampung kamu begitu. Iya, Bu. Baiklah, yang seterusnya gunung berapi. Seperti yang Tigo sebut tadi, ada dua negara yang banyak gunung berapi, macam di Vietnam dengan bukan di Vietnam, macam di Indonesia dengan di Filipina itulah. Dan kebanyakan gunung berapi terdapat di Indonesia dan Filipina tersebut. Dan beberapa gunung berapi yang masih aktif di Indonesia ialah Gunung Merapi, Gunung Kerinci, dan Gunung Krakatau. Dan dari dulu hingga sekarang kan, gunung ini dia masih aktif lah. Dan pada bila-bila masa saja dia boleh meletus begitu saja lah, ataupun boleh meletus. Manakala kalau di Filipina, Gunung Mayon dan Gunung Pinatubo pula merupakan gunung berapi yang masih aktif di Filipina lah. Ini maksudnya kalau di Filipina itu ada dua buah gunung yang masih aktif, dan di Indonesia itu ada 3 gunung lah, Gunung Merapi, Gunung Kerinci, dan Gunung Krakatau. Itu adalah gunung berapi yang masih aktif di negara tersebut. Oke, baiklah. Yang tadi boleh apa yang tadi? Boleh, Bu. Ada beberapa bentuk bumi kan tadi di Asia Tenggara, seperti tanah pama, pinggir laut, tanah tinggi, dan kawasan gunung berapi kan.
Jadi ada persoalan nggak berkaitan dengan apa yang kita belajar tadi? Subtopik 2 itu. Tiada cikgu. Apa? Baiklah begitu. Jadi kita boleh teruskan nggak ke subtopik seterusnya? Boleh cikgu, boleh. Baiklah, terima kasih. Oke. Baiklah, kita ke subtopik yang ketiga ataupun 10.3, sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Kalau kamu baca tajuk ini pun kamu boleh paham sudah kan? Sungai itu apa, tasik itu apa. Tahu cikgu. Baiklah, kita tanpa melingkarkan masa, kita ke slide seterusnya. Sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Terdapat banyak sungai dan tasik di Asia Tenggara yang mengairi berbagai bentuk buah buminya. Sungai dan tasik mempunyai peranan dan kepentingan kepada penduduk Asia Tenggara. Baiklah, ini maksudnya sungai dan tasik ini mempunyai peranan masing-masing lah di Asia Tenggara. Ataupun seperti yang dapat kita juga kan di kawasan kita. Masing-masing di kawasan kita atau di kampung kita ada kan masing-masing sungai. Yang mana sungai ini dia sebagai sumber domestik kita ataupun sumber air lah dalam kehidupan kita. Contohnya untuk kita mandi, untuk kita makan, untuk masak air, semua bergunakan. Itulah antara peranan sungai lah. Manakala tasik pula ada juga kan yang apa kita mencari ikan sebagai sumber makanan begitu. Tempat kita rekreasi begitu. Kita pitu tasik untuk kita riada, jogging. Itu adalah antara peranannya lah. Jadinya kita kasih lihat terusnya Sungai Mekong. Sungai yang terpanjang di Asia Tenggara, yaitu panjangnya sepanjang 4.880 km. Panjang nggak tidak sungai ini? Jangan dulu. Sungai ini sangat panjang nih, di 4.000. Terlalu panjang nih sungai ini. Dan terlalu besar. Sungai ini berpunca dari dataran Tibet di utara, mengalir mulai di Yunnan, China. Ini bermakna sungai ini dari China lah begitu. Dia mengalir ke Asia Tenggara. Bermakna dia dari timur selatan sana lah. Dia mengalir melalui Yunnan, China, Myanmar, Thailand, Laos, Kamboja, dan berakhir di Vietnam. Maknanya dia dari China ke negara Asia Tenggara ini yang disebutkan dalam slide ini. Dia tidak sampai di Malaysia. Dia cuma sampai di Vietnam sajalah. Selanjutnya Sungai Mekong ini juga dia lebih 90 juta penduduk bergantung hidup pada Sungai Mekong, terutama sawah padi. Kawasan lembah sungai subur sesuai untuk kegiatan pertanian dan lebih 140.000 km persegi padi sawah ditanam di lembah Sungai Mekong ini. Ini maksudnya sungai ini kan dia sangat penting lah untuk saliran, untuk penanaman pertanian lah seperti penanaman padi dan berbagai lagi tanaman. Sebab padi ini kan yang memerlukan air. Jadi salirannya daripada Sungai Mekong tersebut lah. Macam juga di tamburan ini kan kita boleh dapat berapa yang bercocok tanam ataupun ada mempunyai padi terutama di sawah kan. Kebanyakan mereka menggunakan saliran daripada sungai kan untuk mengalirkan sawah padi mereka. Macam ini juga mereka menggunakan Sungai Mekong sebagai saliran ataupun saluran ke sawah padi mereka lah untuk penanaman padi. Sehingga padi itu tidak mati lah. So, padi itu memerlukan air untuk terus membesarkan. Selanjutnya kita ke Sungai Irrawaddy, yaitu sungai yang terpenting dan terpanjang di Myanmar, yaitu panjangnya sepanjang 2.293 km. Di dalam gambar ini itulah Sungai Irrawaddy. Dia terletak di Myanmar. Dan sungai ini mengalir dari utara hingga ke selatan dan berakhir di Lautan Andaman. Dengan Sungai Irrawaddy ini juga merupakan hubungan dan pengangkutan serta menjadi tumpuan penduduk untuk sumber air dan sumber protein. Delta Irrawaddy sesuai dijadikan kawasan pertanian terutama untuk penanaman padi. Macam yang cikgu sebut tadi itu, sungai ini mempunyai peran yang banyak seperti untuk kita mandi, untuk kita makan begitu, untuk minum begitu.
Dia juga berperanan sebagai sumber protein kita lah. Sumber air, sumber protein. Macam yang saya sebut tadi itu, kita boleh memancing ataupun menangkap ikan di sungai tersebut lah untuk kita jadikan dia sebagai sumber protein kita. Dan juga sebagai kawasan pertanian. Dan apa-apa saja tanaman yang sesuai ditanam di kawasan Delta Irrawaddy ini. Bukan saja padi, mungkin sayur-sayuran juga. Yang seterusnya, Menam Chao Phraya. Ini adalah salah satu sungai yang terpenting dan terpanjang di Thailand. Panjangnya sepanjang 372 km. Ini adalah sungai yang terpenting lah untuk di Thailand. Walaupun dia pendek berbanding pada sungai yang kita sebutkan tadi itu, Sungai Mekong dan Sungai Irrawaddy. Tapi Thailand ini dia ada cuma satu sungai yang terpanjang dan terpenting, yaitu Sungai Menam Chao Phraya. Dan sungai ini mengalir dari utara Thailand menuju ke Teluk Siam. Dan lembah Chao Phraya ini kaya dengan tani aluvium yang subur untuk penanaman padi. Dan maksudnya ini lembah di Chao Phraya ini tanah dia subur lah dan sesuai untuk penanaman padi. Dan di kawasan tersebut memang banyak padi ditanam di kawasan tersebut, terutama di Thailand ini. Dan ini adalah sungai tersebut, Menam Chao Phraya. Dan sungai ini juga sebagai penghematan utama di Thailand. Boleh nampakkan dalam gambar nih. Boleh juga. Nampak padat sekali kan? Sempat di boleh jual-jual, macam jualan, tempat jualan berbagai apa, sayur-sayuran, buah-buahan. Macam base saja kita boleh tengok. Dan Bandar Raya Benggir terkenal dengan pasar terapung, sehingga diberi nama julukan Venice Timur. Inilah pasar terapung nih. Kalau dapat kita macam tamu, dorang inilah Bandar Raya dorang. Dorang ini macam unik sedikit lah, guna perahu untuk membeli bola. Dan sungai ini sangat penting untuk mengangkut kayu balak dan berangan pukal. Boleh paham setakat ini? Dimana kita sudah belajar lah beberapa buah sungai di Asia Tenggara ini yang mana ada peranannya dan kepentingannya kepada penduduk di sekitarnya lah, ataupun kepada sebuah negara tersebut. Baiklah, yang seterusnya adalah Tonle Sap. Tonle Sap ini terletak di bagian barat Kamboja dan merupakan tasik air tawar semula jadi terbesar di Asia Tenggara, yaitu 2.569 km persegi. Dan tasik ini membukakan sumber air untuk keperluan domestik penduduk Kamboja. Dan sistem pengairan berpecah dari tasik ini membentuk terusan yang digunakan untuk penanaman padi secara meluas. Yang mana dia boleh sebut di sini, tasik ini sangat pentinglah kepada penduduk sekitar dia sebagai sumber domestik, terutama di Kamboja lah. Kalau di kawasan kita ada tasik gak? Di kawasan kamu ada tasik gak? Ada. Besar kan tasik? Besar. Tasik ini juga sebagai apa? Sebagai terusan lah untuk penanaman padi. Selain sungai, tasik ini juga berkepentingan lah kepada penanaman padi ataupun penanaman pertanian kita lah. Kegiatan pertanian. Perikanan air tawar merupakan kegiatan ekonomi terpenting dan dijalankan sepanjang tahun. Ini di Tonle Sap, dan pada musim kemarau, tasik ini akan menjadi cetek dan kegiatan perikanan giat dijalankan. Dan tasik ini juga merupakan kawasan pelancongan, dan kapal dapat mudik ke kawasan tasik melalui Sungai Mekong untuk membawa pelancong. Nampaknya tasik ini mempunyai banyak peranan, bukan saja kepada pertanian, malah juga untuk membawa pelancong, yang mana menggunakan tasik ini sebagai tempat mengantar pelancong lah untuk ke seberang begitu. Kita ada satu tasik yang dinamakan Danau Toba. Dan Danau Toba ini dia terletak di Sumatera
utara Indonesia yang terkenal sebagai kawasan pelancongan. Boleh dapatkan dalam peta ini ataupun dalam gambar ini. Tasik ini sangat besar dan pemandangannya sangat cantik. Yang mana juga merupakan kawasan pelancongan lah. Dan ramai warga asing ataupun pelancong-pelancong asing yang datang ke sini ya, untuk melihat suasana sendiri di Tasik ini. Sebab dia sangat unik dan pemandangannya sangat cantik. Dengan sumber alam yang ada, sangat unik lah. Dan Tasik ini terbentuk di kawasan pergunungan. Tasik ini juga merupakan tasik vulkanik yang terbentuk akibat ledakan gunung berapi utara. Gunung berapi antara 73.000 hingga 75.000 tahun yang lalu. Bermakna Tasik ini terbentuk berpunca daripada ledakan gunung berapi lah pada puluhan ribu tahun dahulu, dan sekarang dia menjadi satu tasik lah berpunca daripada gunung berapi tersebut. Danau Toba. Oke, seterusnya Danau Toba juga. Tasik ini size-nya ialah 100 km panjang dan 30 km lebar, serta dianggarkan sedalam 500 meter, menjadikan tasik vulkanik paling dalam di dunia. Dan terdapat sebuah pulau yang besar di tengah-tengah Tasik ini, yaitu Pulau Samosir, yang terbentuk akibat pergerakan bangunan di bawah Tasik. Tasik ini membekalkan sumber air untuk keperluan domestik dan aktiviti pertanian. Keperluan domestik, kamu tahu apa itu keperluan domestik maksudnya? Ada yang tahu kah? Keperluan domestik ini maksudnya seperti keperluan untuk mandi, untuk menyiram bunga, tujuan untuk masak air, untuk makanan, dan apa-apa aja lah yang kita guna di rumah kita, begitu. Boleh paham kan? Itu dinamakan sebagai keperluan domestik lah. Dan yang menarik untuk Tasik ini dia sangat unik dan sangat jarang ditemui di dunia ini lah. Kenapa? Sebab Tasik ini dia sudah besar kan. Selain dia besar, adalah satu pulau di tengah-tengah Tasik tersebut. Bukan saja laut yang ada pulau kan, tapi Tasik juga ada pulau ini. Dan Tasik ini terletak di Indonesia, negara jiran kita. Boleh pahamkan setakat ini? Boleh. Paham. Ada berapa pulau ataupun ada berapa Tasik yang Cikgu sebutkan tadi? Danau Toba dengan Tonle Sap kan ada dua Tasik. Jenis selebihnya ada sungai. Sebab untuk satu topik ini kita belajar Tasik utama dan sungai di Asia Tenggara sajalah. Dan itu adalah Tasik utama di Asia Tenggara. Kalau di Malaysia pun ada juga Tasik dia, tapi dia tidak terkenal lah, ataupun bukan yang utama di Asia Tenggara. Macam di kawasan kita kan, di Tambunan ini ada Tasik macam Tasik Alias macam tuh. Kalau di Malaysia pula ada Tasik Bera, Tasik Cini, begitu. Tapi ia bukan yang utama di Asia Tenggara lah. Di Asia Tenggara ini ada cuma dua Tasik, yaitu Tonle Sap dan Danau Toba saja. Boleh kan semua? Boleh. Seperti yang kita boleh dapat dalam peta di slide ini. Yang berwarna biru itu dia sungai. Yang biru lagi itu dia Tasik, biru yang besar itu. Kita boleh lihatkan dalam petunjuk nih. Yang merah itu adalah sepadan antara bangsa. Sepadan antara bangsa ini yang bergaris warna merah, itu adalah garis sempadan antara bangsa. Dan dalam Tasik ini kita boleh lihat yang Cikgu tanda ini dia Tasik Tonle Sap di Kamboja, Tasik utama di Asia Tenggara. Dan yang Tasik kedua itu ada Tasik ini yang Cikgu tanda ini, dia terletak di Indonesia, Tasik Danau Toba di Indonesia. Dan selebihnya ini kebanyakannya ada Sungai Mekong, Sungai Meraung Chao Phraya di Thailand, Sungai Rawali di Myanmar. Ada 3 buah sungai dan 2 Tasik kan yang kita boleh belajar pada hari ini. Boleh kan?
Boleh dulu. Ya. Boleh dulu. Baiklah. Kalau begitu, biasa saja. Ada apa-apa soalan kah? Ataupun kekeliruan kah yang kamu tidak paham berdasarkan tajuk yang kita belajar ini? Semua boleh paham juga kan? Paham juga, semua paham. Bagi kalau semua sudah paham, kita buat satu quiz lagi lah, boleh nggak? Boleh. Saya bagi kamu masa mungkin paling lama 10 menit tuh kalau untuk kamu jawab quiz ini. Pilih di itulah yang 40 sampai 60. Kamu tekan kamu jawab. Ini untuk kamu jawab kamu. Setiap soalan ada 30 saat masa menjawab. Kalau kamu sudah siap, kamu beritahu cikgu saja ya. Ada 10 soalan saja tuh. Kamu jawablah. Semua sudah siap kah? Coba boleh lihat di paparan cikgu ini.
sky blue Zarul dahului. Sudah siapa semua? Kita lihat paling banyak betul, lihat mana salah, mana yang Zarul, Glory, semua betul 10-10. Iqmal ada salah 3. Kita lihat mana soal yang dia ada salah. Kita ke overview. Oke. Untuk soalan 1, kamu bertiga dapat menjawab dengan tepatlah. Dan soalnya, semua negara di Asia Tenggara mempunyai pinggir laut kecuali Laos. Laos tidak pinggir laut. Untuk soalan 2 pula, delta Sungai Mekong, delta Sungai Irrawaddy, dan lembah Minang Chao Phraya adalah contoh tanah pamah. Ada seorang salah, yaitu Iqmal, dan yang kedua itu adalah betul. Untuk soalan 3 pula, kawasan yang subur dan sesuai untuk kegiatan pertanian seperti penanaman padi, dan juga kawasan ini berpenduduk padat. Di manakah lokasi kawasan ini? Dan semua kamu menjawab dengan betul tanah pamah juga. Dan yang soalan keempat, kebanyakan gunung berapi terdapat di Indonesia dan Filipina. Semua dapat menjawab dengan betul. Tanya semua. Dan untuk soalan kelima, gunung berapi yang masih aktif di Indonesia ialah Gunung Merapi, Gunung Kerinci, dan Gunung Krakatau. Dan seorang kurang tepat jawabannya, yaitu Iqmal. Dia tidak apa, sekarang dia sudah tahu Gunung Kerinci, Gunung Merapi, dan Gunung Krakatau yang masih aktif di Indonesia. Manakala untuk soalan 6, gunung berapi ini masih aktif dan terletak di Filipina, yaitu Gunung Mayon. Untuk soalan 7 pula, sungai yang terpanjang di Asia Tenggara adalah Sungai Mekong yang kita sebut tadi. Manakala untuk soalan seterusnya, soalan ke-8, sungai ini penting untuk mengangkut barang terpukal, yaitu yang dimaksudkan adalah Sungai Minang Chao Phraya yang terletak di Thailand. Dan seorang salah, yaitu Iqmal juga. Tidak apa, sekarang kita sudah tahu juga jawaban dia, dan kita sudah paham lah. Ini adalah manakah ibu negara bagi gambar ini? Yaitu dalam gambar tadi, gambarnya ibu kota Malaysia lah kan. Ibu negara Malaysia itu Kuala Lumpur. Yang kita boleh lihat dalam gambar tadi ada 1, 2, ada Menara Petronas. Dan untuk soalan terakhir, apakah nama negara di dalam peta tadi kita boleh lihatlah yang berlorek atau bertanda di itu adalah negara Myanmar. Jadi di sini kita boleh lihatlah 90% ketepatan quiz kita. Ini bermakna kamu semua pahamlah. Dan kalau dari segi grade cukup kamu E plus semua. Sebab semua 90% jawaban dan tidak ke bawah. Bermakna kamu sangat memahami topik kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita menutup,
Jadi semua sudah paham. Kita hari ini kita belajar 3 topik. Yang pertama kita mengenal pasti 3 buah negara-negara di Asia Tenggara. Yang kedua kita mengenal pasti untuk buah bumi di Asia Tenggara. Dan yang ketiga kita mengenal pasti sungai dan tasik utama di Asia Tenggara. Kita juga dapat membandingkan bentuk muka bumi, sungai, dan tasik di antara negara-negara di Asia Tenggara. Semoga muka juga dalam baiklah. Sebelum kita akhiri kelas kita, cukup akan rumuskanlah sedikit apa yang kita belajar pada hari ini. Dalam satu topik ini kan, kita sudah belajar jenis-jenis ataupun beberapa bentuk muka bumi di Malaysia, yang mana kita ada pinggir laut, berwarna tinggi, gunung berapi, dan bertanah lama kan. Dan juga kita telah belajar tasik utama dan sungai di Asia Tenggara, yang mana sungai ada Sungai Wadi, Sungai Mekong, Chao-Phraya, dan juga Tasik kan, Tasik Danau Toba dan Tasik apa satu itu? Kita belajar Tasik Tonle Sap kan. Ada 2 Tasik dan 3 buah sungai yang utama di Asia Tenggara. Dan seterusnya kita telah mengenal pastilah apa kepentingan, apa peranan, atau kita mengetahui apa peranan, kepentingan semua tasik tersebut dan sungai tersebut, selain daripada kepentingan bentuk bumi tersebutlah, yang terutama ada di Asia Tenggara, yang mana kepentingan juga sama seperti apa bentuk bumi, tasik, dan semua yang ada di Malaysia lah. Perannya sama juga seperti sebagai kawasan pertanian, untuk penempatan, terutama di kawasan tanah lama. Kalau seperti tasik dan sungai tersebut seperti sumber protein, keperluan domestik, dengan perkutan dan sebagainya lah. Jadi semua paham sudah kan? Cikgu mengucapkan terima kasih atas kesediaan kamu semua untuk join kelas kita pada hari ini. Walaupun beberapa yang tidak dapat join disebabkan masalah akses internet, cepat internet yang lemah, dan sebagainya. Seperti yang kita tahu, kita ini ada di pedalaman Sabakan, yang mana semua tahulah internet kita ini sangat lemah sekali. Ini ada di kawasan pedalaman dan bukan di kawasan bandar. Jadi internet kita ini memang sangat tidak kuat dan memang lemah lah berbanding di kawasan bandar begitu. Jadi cikgu sangat berterima kasih kepada kamu karena dapat join kelas pada pagi ini, walaupun kamu nampaknya semua busy kan. Sebab masih ada yang kawan-kawan kamu yang lain tuh masih ada yang belum bangun kan. Sekolah kita ini jam 7 ini. Kamu pun bangun, kamu semua kini bangun pagi-pagi kelas kita. Iya. Semangat. Sebab banyak yang tidak bangun nih kawan-kawan kita, ataupun kawan-kawan kamu, ada yang masih bangun, ada yang masih tidur nih, beritahu lagi. Sebab kelas kita ini awal. Kebanyakannya lambat bangun orang. Dan ramai yang belum dalam grup WhatsApp pun masih ramai yang belum respon. Bermana orang belum buka phone lah begitu, belum buka WhatsApp. Jadi juga mengucapkan sekali lagi terima kasih atas kesediaan kamu masuk ke kelas ini, dan kita berjumpa lagi lah pada minggu hadapan, boleh kan? Boleh. Terus kalau ini